Thipbeh cha kamu uvin lang. Thipbeh mu uvin lang, kei chomcha khat kamu uvin. Go, go. Kasei ga ngai uvin lang. Ajou langa. Ina houlim ma ba. Kasei na thei le thei. Hinkho kiti hi Pathen in hiche leiset a hi len den dinga eisem ahipoi. Hinkho hi koljin tobang, twi meijing tobang ahi. Hijeh chun tuni hin i upau, i chapau, i naovu, hitin kati hi koiman aging pon, aman jong hiti hin kitoh in kati aging cha poi. Ahin tillah mihem ihi jeh uva, hitobanga lunggel ngaito le jat chom chom aneina a, hitobanga tohset itaute. Ahin tu ahita. Hijeh chun eihon sei ding inei pouvin, tunia hi, i lheh jong leu hen, hiche alungdamsa hi, i koi koi thei ahipoi, i soh kei diuvin ahi. Ken jong ka in in, ahung kalsong sopi u le nao, khosung mi, vengsung mi, keng le kang a hung ho jouse i soh kei diuvin ahi. Ahin tillah, i lheh jong leu hen, i koi thei ahilou jeh a chu. Tuni nikho mama a hi, mihem ten, tahsan sa ten, lungdamsa ho lupkhomna ding lhanmol a chu i ga pui ding u ahi. Hiche kikah a hi eihon i kap uva, i kah u jong le, kah dan theng a i kah diu angai ahi. Hijeh chun tunia hi, i bol thei cha sun u chu tunia hi, i hung khom uva, hitia chu Pathen vahchoi la a kona i kilhamon to uva, khat le khat i kitilkhou to uva, i ga kikah ho hi, Pathen min loupi kiphonna hi ahi. Ajeh chu Pathen in, nangho khat le khat kilhamon to ding le kingailu to ding ati pa chu, ajem ho i phondoh jeh u hi pa Pathen thangvahna ipe jo uvin ahi. Hijeh chun tuni hin, adehset a, insung mite ho a ding, ana mama jeng in na lheh jong le, kitim diu angai in, ajeh chu, Pathen in ipi eiseipeh uvem chu jouse hi, i lung uva, i gel uva, eiho kitim hatna i nei ding ahi. Adehset a tu hin jong a in neipi, insung mi te ho jong hung uva ahi. Hiche chu insunga vaihom ho, iti vaihom ta uvam, iti dungjuiya chu iche diu ahi. Hia chu koi hung jong le phatecha ina welcome doh ding uvin insung mite ho. Iti kin jong uvin e. Hichu iboncha kei uva, lhamonna ikipe uva, hoitah keicha i vui lem uva, hoitah keicha, phat le nikho nidan hung ding ho ahi, iche hoi theina ding jong uvin keiman taona kaman ding ahi. Nangni jong na, phatecha, Pathen koma katao ding ahin nangni jong, thip min ana um pan le pan pan te. Nangni jong na lungkim lona taona. Hijeh a insung mite ho, ikitim tau, tao u hite ve. Itia pat kana, tao u hite ve. Kapa Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, Hatchungnung Hepa, tuni dan phat tah hin, kana nga jing u, kachapau, kanaopau, kimkhat dinga upa, loi le gol. Mihem dinga dei umlou, Pakai hinkho chu ana che tan. Hijeng hen lang jong kana nga u hiche lungdamsa chu ahung tung tan. Ka kihou thei pouve, anu kahin thangvah in ahi. Pakai mihem tamtah pen hitobanga hi asopi u anao, anu le pa, pi le pu, kikhen a kimuto thei talou, alungdamsa jong muto thei lou. Mihem tamtah um laiya keihon lungdamsa jong kadei bang tah uva, lhanmol a lha thei ding le insunga kona lha thei dinga nei koi dan uvin jong namin kathangvah in ahi. Adehset a Pakai tuni dan phat hin, apen khompi, asopi te cheng, a u anao te, nu le pa, adalha, a in neipi ahin Pakai lungset tah mai in nangman lungmonna, lhamonna nangman nahin pe ding napanpi na ngai kahung tauvin ahi. Achuti lou ahile Pakai hiche kachennau hin Satan pa thilbol theina toh chengkhom kahi jeh uvin Satan in agom gom hin hol ding ahi jeh in Pakai. Hiche Satan pa thilbol theina hi, kachotpha jou theina diu nangman thahatna neihin pe ding uvin kahung tauvin ahi. Thil kibolna kitong ho jouse namin loupi kiphondohna hi a. Chuteng le, Phat ho hi hoi te kei cha ka chai thei na diu nangman ka phat mang ei som jo ding uvin, ei huhhing uva ka Pakai Jesu Christa minin ka hung taovin ahi. Amen. Tima bangin na. Nangma hi, Hilai muna kona pu toh ahi ka en ka houlim u hitiuvin, chuteng le ya pu hon jong la sa pong pe u hitiuvin ti jong pu ka pu toh ngal uvin. Hichun hilai insunga kona hung kipu a, hilai muna um ding hi, um hi, lima. Hon sa kei uva ka nangin, som sa kanin, taona ga nei jing kate. Ina kigin pi lang, taona nei jui ti le. Van le leiset le asunga um thil jouse, hetu sohkei le mutu sohkei hatchungnung hingjing ka Pau, tiltoh ka Pathen. He Pa, nangman mihemte hi nangma lim le mel pu a neisem u ahin, ahi jeng vangin, hiche leiset a hin chengden ding le umden dinga neisem u ahilou jeh in, kadeilou u hijeng hen lang hijongle Pakai, tuni hin hiche kachapau, kanao u, kagolpau, aleiset hinkho ana bei tah jeh in, kabol thei chasun u hi. Hiche sanmol a alup tokah a dinga Pakai, hiche lai muna hi ka um uva, kalungsetnau, kakingailutnau vetsahna in kahung kalsong khom uve. Hiche phat sunga jong Pakai, nangman Satan pa thilbol theina toh neichom khen uva, kakilungmonna diu, kalhamonna diu nangma vahchoi la kansah khom uva, hung houlim khom ding kahiuvin phat ho jouse kachai tokah seh uva nangma Lhagao Theng kaihoinan neiumpi ding uvin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Vasat Thangsensit le anu Kimneikim Sensit, Laijil gal a atum pen ahi. Ama hi date 9/10/1999 ni hin Gamjang Vangkho a, Gamjang Vangkho Karbi Anglong a ana peng in ahi. Gamsung boi jeh in Gamjang hin dalhan, hiche a hin akisun khel dem in, Mollen ana jon uvin, Mollen a kon chun Sonphei ana jon uvin. Hiche a hi anu le apa toh ahung cheng lhon uvin. Anu le apa toh ahung cheng lhon uvin ahi. Leiset chihna thepna in holnan Manja muna themkhat ga sei u ahin, insung mite hon jong ahinkho thusim ga kisei hi, ahilou beh kisei am jong hetthei hilou. Kihetdoh a ga kitahdoh jeng kahi jeh chun, atunglou ga tahdoh dinga kilom um jongle, akitahdoh lou um jongle kigel thei hite. Hichan chu. Mite phat um ding ahi na um poi. Ahile hiche a gam pupu chu ahi. Ase di pon. Phat kamu jeh in konna kho chong kipa thu kahin sei nom bou in. Tuni kho hin, apu kei vang chun apu nai lel lel vang chu kei pon apu te mong hile khulang Manipur lang. Pat len lang um uvin. Masanga laiya. 93, 94 vel a, eina Mollen chan Seikai, ama chu apu ahi. Seikai hi le, eiho Lhanmol tua, KWC Lhanmol iti u khu, achoh a jong sum tua ana pang ahi. Sum jong atam to loi ta hi, tua lam jahau pu Seikai hi. Sum to eiho Lhanmol a koi koi ham jong kahen. Sum ana to ho che jal a tuni gei a jong le mong pen. Ibuina thei nei uvin. Che ho chunga jong chun tuni hin mipi tam jen kipa thu. Sum ana to ho chunga jong kasei nom in ahi. Tuni kho hin. Mihem hi Pathen in abung bung in eisem in, aphung phung in eisem in, ajat jat in eisem in. Keiho hi katamna jeh pen lang. Keiho tuna mun um ven lang le. Pu ju ka om diu ahi. Chuchu kabol teitei jiu ahi. Pute ho lukom ka omsa diu. Tobang chu hiding in kalha diu ahi. Nahinla. Jong chu kabol thei talou jiu chun. Pute dang ho. Jong kihesa pon. Tunia hinla pute mina pon khat a katom ding ahi. Mihem hi tuni kangaito in. Itobanga thina nop ham ti hi, nadu thusam, ma thi ding hen lang, nahi hen lang seiyin eiti leu. Sei ding hi hahsa thim inte ti hi kagel in. Tehse tia thi ding la Bible in tehse jong chu gimna ati kit in. Chuban le mihemte hin athi hi thi phat hi neipon chapang chahat laitah. Ahoi laitah, bol lei thei laitah, iti kit uvin. Atete uva le, adam nom nalai se, toh chu tong, tobang chu iti kit uvin. Hichun, ipi jongle. Tuni khoa ichunga thil lhung chu, nang le kei in apom dan ithem chu poimo pen ahin. Chuchu Christian hilou jong ahin. Tuni pute kivang chun mihem in, Mizo hon isei jong ini da lang ati bangin. Pastor kijal chun Pathen thu jong neocha kahin sei nom e. Hichun tuni khoa um le inte. Ina um e ken jong ka in e. Chun ama ucha hin kei jong hi eija ve ni mu ei kimuto na in pu poi ti ve. U tai nei nei ve. Ken jong ka ngailu nei la. Isei bang u chun mun chom chom na kicheng uvin. Ngailutna in imacha amaho damsung jong chun bol kit ahipoi. Hijeng jongle tuni khoa hi ama long chunga pute khat beh in thu seilou ding chu kanop lou jeh a kahung ding ahin. Hijeh chun Kikima in Satthang ahin. Pathen in nao pasal ijat ham napeuvin. Ama in avangsetna chunga hin napohnat diu chu hetsa ahi. Hijeng jongle na inkote lamjou puten jong hiche thonau hi katho uve ti hi kahin hetsa nom in ahi. Hijeh chun eiho keu pouvin, hitobanga lunghem tu ahi. Tu hapta khat hapta ni sung chun Manja sunga thina hin nasatah in vaihom in. Kei in a jong kaum man be pon. Kagel in janlhah chun kahet be pa hin. Itin doi thi dan hoi kati in. Lamkhat a kagel a le, lungdon kalung adong in. Lamkhat a kagel a le chun, a leiset poi ti jong gel thei na um in. Ipi chu hijongle. Abul a kasei bang chun thina chu. Nangma deilhen ham, kei deilhen ham a chu, kei chung ham, nang chung ham a lunglou ding ti bang hi. Hetsa ikoi ngai na hi. Tuni khoa ama hi, ken sei hijongle nanghon nahe jong ipi jeh a thi ham, iti thi ham ti jong. Ahile mi hijat ding toupi thei jong hi. Insung mite pute ho dingin jong lungmong kasai. Koipa ham khat thing chunga kona lhamang in athi in thing jong chu sang be lou. Mihon tonna le pasal ithi ahile thing chunga lhamang be pa kathi ding ham. Ati bang ve. Ama hi pasal thi a thi vang ahi ti hi kasei nom e. Ajeh chu, thina chungchang kisei tai. Duthusam a ithi lou ding ahi ti vang chu isei tauve. Hijeh chun kei jong ipi a kathi dem kasei thei pon. Ipi na tah kathi dem ahilou le, car accident ham ahilou le ipi pen a. Hijeh chun, tuni hin avangse pen ihi pouve ti jong chu ihet diu kadei na ahi. Phat chomcha iti jeh u chun phat chomcha iga man diu ahin. Jeremiah lang isim a ahile, Jeremiah bung 1 chang 1 lang, Isaiah bung 49 lang isim a ahile, Pathen in mihemte ahet dan kicheh tah in asei in. Nu oi sunga kon i um lai a kona eihet hi chu. Jeremiah bou chu ahet ahipon, Isaiah bou ahet ahiuvin Pathen in. Tua lamjao jong hi Pathen in ahet ahi. Nang le kei in ichate dinga thilpha bolpeh nahet diu ahile, na chunga um vana na Pau chu nahet hidem ti pa hi ihet diuvin kanom e. Kalai nauve, kangailut uve. Hichu, chana hichu kabol thei tante. Achan chu kei sei thei tante.